Helo na, a croeso i Sgorio, croeso hefyd i stadiwmswansea.com. Digon o gyffro i ddod o ran y dynion, ond ni'n dechrau yn y brif adran. Caerdydd yn teithio i Abertawe ar gyfer Darbi De Cymru. Dim ond pwynt oedd yn gwahanu'r adargleision ar y brig a'r elyrch yn drydydd cyn y penwythnos. Ac ar ôl colli yn erbyn tîm Ian Derbyshire ar ddechrau tymor, roedd Izzy Taylor ac Abertawe yn gobeithio talu'r pwyth yn ôl. Mae gema Darbi De Cymru bob amser yn achlasuron sy'n hoelio'r sylw. Gyfle Abertawe yn fan hyn. Ergyd gynta'r gêm, oedd hi'n ergyd dda. Grace Olsen yn gwneud yr arbediad, ond dim yn glir eto. Ail ergyd a'r golwr ifanc yn gwneud y dda, mae'r ail dro. Ond mae rhaid i dal fod yn effro. Mae gafodd i ddim i ffywenna'r y bel yn y pen draw. Y bel yn cael ei chlirio allan am gic gornel. Dwi'n credu mae'n jyst yn dangos faint o hyder sydd gan Amy Deacon i cymryd hynna ymlaen yn syth. A wedyn Grace Olsen jyst yn newid troed hi yn barod am yr ail ergyd o Chloe Chivers oedd wedi llwyddo i cael hanner llath gyda'i cefn at y gol. Ergyd y bell! Ail gyfla, ond mae Cook yn cam sefyll. Neith i ddim cyfru, ond pan ddath y bel nôl allan oddi ar droed Amelia Hawkins. I lwybr, Michaela Cook yn syth mi ath y lliman i fyny. Thomas. Torri ti mewn i Gwrt Cosby. Yn crymanu'r ergyd. Ac oedd rhaid i Grace Olsen neud yr arbediad. Oedd honna mewn peryg o sleifio i mewn ar y postyn pella. Abertawe'n dod ymlaen eto. Efo Emily Thomas. Thomas. Gwneud yn dda. Taro bel i mewn at y postyn agosa. A ma Abertawe wedi mynd ar y blaen. Ac Amy Deacon, prif sgoriwr Abertawe, gafodd ei throed at y bel. A rhoi'r elyrch ar y blaen. Wel, mae'n rhaid i dweud, maen nhw'n llawn heiddi hwn o ran y ffordd maen nhw wedi dod allan yn yr ail hanner. Am ddiffyn wael bys ni'n gweud gan Fion Price fyna. A Deacon fel unrhyw blaen o dan, cael ei hun rhwng y ddau amddiffynrau canol. Rhwng Megan Bowen a Niamh Jenkins. A mae'n llwyddo i cyrraedd y bêl just y cyfyrddiad lle oedd angen. Barry. Efo'r croesiad, y croesiad yn cymryd gwiriad. Mae dal ar dir y byw. Billingham. Yn ystyried tanio. Cyn twyllio'r amddiffynwr. Cook ar draws! A mae'n 1-1! Helen Evans oedd yno. I lithro'r bel heibio i Amelia Hawkins. Mae'r pen campwyr wedi taro nôl. Ac ar ôl ychydig dros awr, mae'n 1-1. 3 yn y mir amddiffynol. Cook yn ergydio! Hyfryd! Michaela Cook efo'i phedwaredd gol i Gaerdydd tymor yma. A mi oedd hwnna'n gicrydd hyfryd dros y wal a heibio'i Hawkins. Wel, oedd e'n chwip o ergyd chwarae teg. Caerdydd sy'n ymosod efo Fiona Barry. Barry mlaen. Billingham! Yn selio'r fuddugoliaeth i'r ymwelwyr. Yn ddofn i mewn i'r amser am anafiadau. Mae'n digon hyder sy'n ergydio ar y cyfle gyntaf. Dim angen mwy nag un cyffyrddiad. A mae hwnna'n anodd wedyn i Hawkins yn y gol i gallu ymateb. Roedd na bwyntiau gwerthfawr ar gael i Wrexham y penwythnos yma hefyd gyda'r clwb yn Hafal a Chaerdydd cyn wynebu Pontypridd. Yr ymwelwyr ddechreuodd y gêm ora gyda llai na 2 funud ar y cloc roedd Ava Suckley wedi rhoi o'i thrydydd gol y tymor hwn. Katie Barker yn taro'r traws a Suckley'n manteisio ar yr ail gyfle. Roedd Wrexham yn parhau i wasgu ar y tîm cartref ac roedd hi'n fater o amser tan i'r ymwelwyr daro'r ail. Faye Hillier-Knox yn sgorio'i thrydydd mewn 2 gêm. Ond doedd Pontypridd heb golli gobaith, a munud yn ddiweddarach fe rwyddodd Madison Lloyd ei 5th gol ym mhob cystadleuaeth y tymor hwn a roi'r tîm cartref yn ôl yn y gêm. Hanner ffordd trwy'r ail hanner ac roedd Wrexham wedi adfer i 2 gol o fantais. Katie Barker yn gwibio heibio amddiffyn Pontypridd a rhoi o'i 10fed gol y tymor hwn. 3 munud yn ddiweddarach ac roedd Barker wrthi eto. Amddiffyn llac gan y tîm cartref a Barker yn brathu cyn sgorio 4edd Wrexham.
Gyda'r goliau'n llifo fe ddefnyddiodd Snape I hyd a llethrith I ganfod y bumed I Wrexham ac ymhen dim roedd Jody Bartle wedi cipio'r chweched I selio'r buddigoliaeth. Seithfed buddigoliaeth Wrexham yn y gyngrair eleni tra bod Pontypridd yn parhau I aros am ei pwynt cyntaf. Wrexham a Chaerdydd yn parhau'n hafal ar y bwyntiau ar y brig gyda chanlyniadau'r penwythnos yn agor 4 pwynt o bwlch rhyngddyn nhw ac Abertawe sy'n drydydd. 3 pwynt i'r Bari yn erbyn Aberystwyth yn golygu bod y ddau glwb rheini bellach yn hafal ar y bwyntiau, tra bod Pontypridd yn aros ar waelod o domen. At gemau nos Wener nesa, neu gêm nos Wener, dylen I ddweud, ar ôl y tywydd garw yn y de, gohiriwyd y gêm rhwng Met Caerdydd a Llansawel. Ond sôn am Met, fe gollodd y Seintiau Newydd yn erbyn nhw yn annisgwyl y penwythnos diwetha. Felly, ar ôl hynny, ond yn ceisio taro nôl gyda taith I gair castell. Bydde colliad arall ceffylau blaen yn sioc anferthol o gofio bod y Flint ddim di ennill yn erbyn y Seintiau Newydd ers 30 o flynyddoedd. Williams yn sgwari Redmond, neb yn gael lawr ar hyn o bryd. Rwan mae Burke, yr ergyd ar betiad gan Jack Flint. Yn ei ddan isel i'w chwith. Gornel. Sy'n at y post dim pella. Fofana arbeniad am y bel yn cael yn rwyd na, dim ein gwir yn ebyn Shepherd. Oedd yn gwybod llawer am hwnna. Oedd yn cadw y cynnig na allan. Dwi'n meddwl na Elliot Reeves oedd yno. Fofana gath y beniad I mewn. Yn bron iawn ddefo reid y tîm cartra ar y blaen. Alec Mwdimu. Ceisio ryddau Burke. Ddim trosedd arno fo. Cones. Redmond rond y gornel I Ben Clark sydd ddim yn cam sefyll. Mae'n gorffan hwnna yn glinigol. I roi'r Seintiau Newydd ar y blaen. Trydydd gol o'r tymor I Clark. Oedd y bas yn wych I frasgam rhediad Ben Clark o ganol cae. Bawb ymgynnull yn y cwrt 6. Rwy'r Flint ar draws I gilydd. Ben Clark ar ergyd a'r bediad o didog yn isel i'w chwith gan Jack Flint. Nath am gweld hwnna tan yr eiliad ola. Wrthio drwy glwstwr y chwaraewyr o foli Ben Clark. Redmond yn gwneud y dda lawr y chwith. Tu mewn I Dan Williams. Ar draws y cae I Cones. Cones ymlaen I Williams. Williams cys gael ei roed chwith. Ergyd dod I mewn a cymanu'r bel. Yn berffaith heibio i'r golwr Jack Flint. Sut ar y ddiar gafodd y Williams amser I droi fel na ar ymyl y cwrt Cosby ar ei droed gryfa I gael ergyd I gefn yr hwyd o 20 llath. Marshall derbyn y bel gan Brobl. Ceisio ymdibio I Ben Hughes yr ergyd. Bron iawn. Twyllo'r golwr ar ei bostyn agosa. Mi o Jack Flint. Digon ffyddiog. O'na ddim ar y targed. Owen arbeniad yma bel yn disgyn Jordan Williams. Unwaith eto, Isaac Lee. Oedd y tro yma y beniad yn ôl tuag at Jack Flint I fod. Ond dim digon o'n erth arni. Ac oedd ei syth I Jordan Williams sy'n rhwydo I ail gol o'r gêm y trydydd y Seintiau Newydd ar blat I Williams. Josh Daniels yn troi nghanol cae. Bas yn ei dda, tuag at Jordan Williams o ar ei droed der oedd o. Oedd yn cam sefyll chwaith. Yn y dyn yr eilid, lledu'r chwarae Marshall. Marshall o groesiad cael ei thyrru nôl tuag at y cwrt Cosby. Dan Davies yn ffidio fyny. Yn y dyn, Hannar Miller gydio. Williams rwan, o'n bas wych I lwybr Josh Daniels. Daniels yn troi i'r ergyd. Y gwiriad allan gan y golwr. Hughes ar gig gornel. Yn fyr I Josh Jones. Jones yn twyllu hun. Efo Roman a gyflau Jack yn y dyn wrth ymosod. Mae Jordan Williams ar ras drwy canol y cae. Mae'r dyn gyda opsiynau i'r chwith ac i'r dde. Daniels. Groesiad ar draws. Ac I ergyd oedd i'n y diwedd. Ac yno o Jack Flint I wiro honna allan unwaith eto. Yn y funud ola. Just said to the lads now, we've always wanted to be in that top 6. I think that's done. We focus now is where we can get 7th place. You know, we're going to try and win as many games as we possibly can.
sylw i gemau pnawn Sadwrn nesaf. Hefyd, y ras am yr ail safle. Nawr Pennod oedd yn y safle yna ar ddechrau'r penwythnos, ond oedd hi'n agos ar ôl iddyn nhw golli 3 o'i 4 gêm ddiwetha. Dim ond pwynt oedd yn gwahanu Pennod, Caernarfon a Ceicona. Y gic rydd gan Cain Owen. Kirkhoff ar flic ymlaen. Flic arall ymlaen at Miles Davies ac arbediad o'r safon ucha gan Joe Torrance. Un o arbediadau gorau'r tymor o bosib. Gwaith da i greu'r cyfle, arbediad gwell. 10 munud o'r gêm di chwarae. Owen yn uchrymanu hi at y canol. Baker ar peniad, mae yno i Crôl. Mae'n fler, mae'n flic! A mae'n cael ei chlirio gan y bala. Dwi'n yn siŵr be'n union ddigwyddodd, ond yna gyfle i James Crôl yng nghanol bob dim a chliriad oddi ar y llinell. Pritchard. Fyny'r asgell i Miles Davies. Crôl yn y canol, Wood nawr. Bale yn taro dyfarnwr. Oedd ni ar ei ffordd at Cain Owen. Felly y Bale yn mynd i ddwylo'r dyfarnwr a'r chwarae na o ddechrau. Owen i mewn at Crôl sy'n rhydd! Bobl bach amddiffyn y bala'n cysgu'r ail ddechrau anarferol a Crôl ddylai fod yn gwneud yn well. 2 funud o'r ail hanner di chwarae, tafliad Miles Davies. Pennod amddiffynol ddim yn un da. Os a lawio, o mae yna gol! Noah Daly yn sgorio i 10fed gol o tymor hwn a mae Pennod ar y blaen. Y tafliad hir, y foli, mae'n gol i ddim. Owen ar gic rydd. At y postyn pella. Miles Davies yno. Tarasenko'n i warchod. Oedd na law o'r ysgwydd Miles Davies, ond tacl 10 yn ôl y dyfarnwr. Cyfle da. Cain Owen ar gic rydd. At y postyn pella mae'n mynd. Kirkhoff i fyny amdani. Miles Davies. Kirkhoff nawr. Cadw'n meddiant. Pritchard. Pritchard ar croesiad. Crôl ar peniad! A hanner ffordd drwy'r ail hanner, mae'n ddwy. Fe sgoriodd Crôl 4 gwaith yn erbyn y bala'r tymor diwetha. Mae'n gwneud i eto. Amddiffynwr o bala ddim yn neidio. Crôl yn rhwydo. Bas i gyfeiriad Tarasenko. Y flic ymlaen at Hall. Miles Davies yn ôl i warchod. Ludvigsen yn ucholli. Tarasenko ar ergyd. Ond rhy agos at Higgs yn y gol. Mae yna dros chwarter awr o'r gêm ar ôl. Byddai gol nawr i'r bala. Yn ei gwneud yn ddiddorol. Kirkhoff i Cain Owen. Crôl at Nathan Wood. Wood yn ergydio. Ni ddim yn bell, a mi oedd na wiriad a Wood yn hawlio cic gornel. Cic gornel. At y canol. Miles Davies ar y postyn pella'n rhoi'r Bale yng nghefn y rhwyd. Ond oedd chwip yn y dyfarnwr wedi cael ei chwythu. Oedd na drosedd yn rywle yn ôl Bryn Markham Jones. Ibrahim. Tarasenko. Yn ôl i Ibrahim sydd wedi barhau ei rediad. Mae'n gwthio Ludvigsen o'r neilltu a mae'n gwthio'r Bale i gefn y rhwyd. Wel, da ni yn y funud ola ar 90. Mae'r bala di cael ei gol ac ail gol mewn 2 gêm i Ibrahim. Ond gol gysur yn unig fyddech chi'n disgwyl i hon fod. Y cwbl o wythnosau diwetha, swn i wedi bod yn chwarae y gorau ni'n gallu. Felly gobeithio gallwn ni adeiladu o'r triphwynt heddi a gwella. Sometimes, if you look at the big picture of where we've come over the years, you know, we should be happy with where we are. But we're not. We're in a bubble of the last season or two, and our standards now are to be competing for Europe, and dare I say it, achieving Europe. Roedd Caernarfon yn benderfynol o gadw'r pwysau ar Pennod yn y ras am yr ail safle wrth i'r cofis deithio i wynebu Llanelli, oedd wedi colli 6 gêm gyngred yn olynol. Peniad da gan Cronin ac ar y foli. Mae'r gol agoriadol yn dod i Llanelli a Jack Norris sy'n sgorio ar fenthyg o gas newydd. Foli hyfryd gan y gŵr ifanc, heibio i Connor Roberts, y cochion sydd ar y blaen. Dyma Tristan Jenkins, arbediad rhyfeddol gan Connor Roberts. Y bas ymlaen a Tristan Jenkins yn troi i ddyn yn creu y lle.
llaw cryf Connor Roberts yn atal Llanelli rhag dyblu mantais. Sears tuag at Harrison, mae Pennod yn dyrnu. Sears sy'n cyrraedd na eto. Yna waith am gico'r smotyn. Sears yn cyrraedd y bêl yn gynta. James Walker yn anwybyddu. A dyma Llanelli'n gwrthymosod, a dyma Tristan Jenkins mas at Can. Can y crysau coch yn y canol. Roberts yn gwneud yn dda i syrthio ar y bêl. Chwarae da unwaith eto gan Llanelli i ryddhau Harrison Bright. Bright mewn i'r Cwrt Cosby, mae'n mynd am yr ergyd ar draws gôl, ond dim digon arni. Sears ar y foli, mewn i drad Abadaki, cyffyrddiad cyntaf da. Yn erbyn Hopkins, wedi curo Hopkins at y postyn pellach lle mae Lock ar draws. Adam Davies i'r llawr, ond y drosodd yn mynd yn erbyn Adam Davies. Oedd e am gico'r smotyn. Nath Lock yn wirthiol i gadw'r bêl mewn. Pennod yn dda i arbed. Ac yna Adam Davies yn mynd i'r llawr. Norris at Can. Can, tackle wedi amseru'n berffaith gan Kyle Harrison. Dyma Joe Lloyd yn ailgylchu pethau i'r tîm cartre. A dyma Norris eto yn gyrru mewn i'r Cwrt Cosby. Norris ar ei drod dde, yr ergyd ar darget. A Connor Roberts yn y fan ar lle i arbed. Mae Can wedi gweithio mor galed a wedi dwy'n y bêl. Ethan Can mewn i'r Cwrt Cosby. Dim llawer o gymorth. A'r ergyd yn syth at Connor Roberts. O fe nath e'r peth iawn. Neb yn agos i ddeud y gwir i'w helpu fe. Ceisio crimanu'r bêl o gwmpas Connor Roberts. Ond Roberts yn sefyll i dir. Bradley, y cymorth gan Owen. Bradley yn erbyn Sam Parsons. Pimp yn disgwyl croesiad. Dyma Morgan Owen. Owen yn croesi. Pennod yn dod amdani. Abadaki yno hefyd. A hynna'r cyfle heibio'r postyn gan Connor Evans yr eilydd. Dyma Morgan Owen yn gyrru'r bêl lawr y sianel. Mae dros ben y capten Hopkins. Connor Evans sydd ar draws. Evans at Abadaki. Maen nhw'n ceisio cael y gŵr yma ar y bêl. Cymaint a phosibl. Mae'n curo Parsons, mae'n croesi'n beryglis a'r peniad gan Connor Evans heibio'r postyn. Mae wedi bod yn gêm dramatig taw dim ond yr un gôl i ni wedi cael. Cymaint o gyfleoedd, ond mae Llanelli yn heiddi'r fuddigoliaeth o Stawi. Bradley at Lock. Matty Jones mewn at Lock. Lock yn gyrru mewn i'r Cwrt Cosby. Lock! A maen nhw wedi sgorio! Yn yr amser sydd wedi gael ei ganiatáu am anafiadau. Mae y mor greulon a'r cochion Llanelli. Ond yr eilydd Josh Lock sydd wedi datgloi am ddiffyn Llanelli. Obviously disappointed not to start, but coming on at half-time, we had a job to do and thankfully got the goal at the end and rescued the point. Mae hwnna arna fi heddiw. Nes i meddwl sy'n ni'n dod lawr yma fo'r tywydd a'r conditions, a nes i dynnu Josh Walker allan o'r tîm bore yma. A meddwl bys o fi isio physical midfield. So, i fod yn fair i'r hogia mae'r perfformiad yna fi heddiw bod fi wedi tynnu Josh Walker allan. Lawr i Hwlffordd cyn cloi a lawr i safleoedd y cwmp achos dyna ble roedd yr adar gleision ar ôl methu ac ennill dim 1 o'i 5 gêm ddiwethaf. Gwylanodd bai Colwyn oedd yr ymwelwyr Brown Sadwrn. Rhys a Brwsi. Yn gael y cwrs bach, mae'n mynd! A Dylan Rhys, y capten, gododd a cael ei ben ati. Ac arbediad da gan Alex Brown, y golwr yn ymatab yn sydyn. Rhys a Brwsi sy'n paratoi i'w chymryd i. Chydig rhy bell allan iddo fo ergydio ei hun. Cymanu'r bel mewn i Cwrt Cosby. Bel allan at Shepherd. A'i folio, cymi gwiriad! A fe nath Alex Brown, y golwr ifanc yn wych. Brown yn ymateb yn sydyn ac yn cael ei bawen at y bel. Cabo. Gan fod Aaron Edwards yn y cylch canol. Aaron Williams.
croesi. Canfod yr Aaron Williams arall. Oedd y Pennod ddim yn bell o'r nod, chydig yr uchel. Owain Jones yn y cylch canol. Camin i flaen. Mae yna grysa glas o'i flaen o. Jones yn troi ac yn tanio ei hun. Mi oedd hi ar y targed. Digon hawdd i Alex Brown. Bwffordd yn clirio. Kenneth yn cael ei droed i mewn. Felly hefyd Shepherd. Gyfle Fawcett sy'n newid dod ymlaen! Ac o'n awthiad yn ei gefn wrth o danio. Nac oedd yn ôl y dyfarnwr. Shepherd. Fawcett efo'r Pennod bach at Arman. Arman yn croesi. Dylan Rhys. Sy'n del fod wedi aros i fyny yn y llinell flaen. A Brwsi yn creu lle iddo fo hun. A doedd hi ddim yr ergyd gryfa. Ond rywsut, fe sleifiodd i mewn. Heibio i Alex Brown. A mae'r tîm cartra wedi mynd ar y blaen. Nhw Cris efo'r gigol. Pennod Solford. Cathy, gododd ucha. Yr ail bel yn disgyn i Shepherd. Shepherd. Yn canfod Arman. Arman efo'r croes ar Fawcett! A sut fethodd Ben Fawcett o fanna? 6 llath allan oedd o. Gornel i fai Colwyn. Jordan Davies yn ei chymyd i. Pennod ag at y cwrs bach! A Nathan Pete efo'r ergyd ar y foli. Ond yn syth at Luke Rhys. Hawkins yn troi. Fawcett yn tanio! Ac yn taro traws o snail gyfla! Arman yn codi. Ond i Pennod o ddim yn ddigon cry. Ond o Ben Fawcett fodfeddi o selio'r fuddigoliaeth i'r adargleision. I think our performances recently have been very good. You know, the last 6 games, if you look back, we've competed and if not, been a better team in most of those games. So, yes, it's nice to come away with 3 points now. Cafodd y gema rhwng Met Caerdydd a Llansawel a'r frwydr rhwng Ceicona a'r Barri ei gohirio dros y penwythnos yn dilyn y tywydd garw. Pen y Bont yn agor bwlch rhwng ail a thrydydd wrth i'r Cofis faglu yn Llanelli ac mae Hwlffordd wedi codi allan o safleoedd y cwimp ar draul y Fflint. O dyna ni, diolch yn fawr iawn am eich cwmni, pidwch poeni, digon o bêl-drod i ddod am weddill yr wythnos. Cofiwch nos fory, gêm ola Cymru yn y grŵp rhagbrofol ar gyfer Copan y Byd angen ennill gartre yn erbyn Gogledd Macedonia i sicrhau'r ail safle. Byddwn ni gyda chi ar S4C am 20 munud wedi 7. Wedyn, Dydd Sadwrn, Copan Cymru a Bai Colwyn yn cwrdd â Cherfyrddin am y tro cynta yn ei hanes. Honna ar S4C am 6 o'r gloch. Ac ar ôl hynny i gyd, byddwn ni nôl nos Lun nesa gyda mwy o uchafbwyntiau. Tara.